Normal, 40 bay, 50 bay, kuda kalasa. Kim çakırsa, jubayın. Elmira? Yok, onda kışkere, bir de on top verip atıram, de kışkere bir çakırsan şu. Mika. Elmira, Mika de. Mika, toy kutu basın. 4 kızdan ben bir... Vashe, ama ben osu şerde, bir de konak kubu atsan, sağın osulay, şapalak soğuk şerde. Dımdağızı emes, ekeuin qabaqtarın qızıq bolup atır. Va, pişe bir külmeytin adam ekensiñdär, bilmeyim. Osı qalımdar ma ile toydun basında. Qazı bir muzika qoyıp, bir toydun iyisi qusap, oldu bolğan adam qusap bir bilip alıñdar. Nege toy iyesine qol soqpaymız? Ortada Arlay men Mika! Ruske mışa! Вақты қазір қарында тойдырып алайық, одан кейін кешті әрі қарай жалғастырамыз. Көптен күткен той, ағайын туыс барлығының басын қосып отыр. Руыңыз Найман. Наймандар қарөленге құмар елсін, сен дағы ардөленге мұра келсін. Наймандар тілейтін тілегім сол, бастарыңа бақыт құсы қона білсін. Сендерге жаманды бойлағанның тіл жағын жаратқанын буа берсін. Найманның ұрпағын көбейтем деп, келіндерін жыл сайын туа берсін. Немеренің қызығына тоймай, әжелері жаялығын жуа берсін. Осы тілек қабыл болсын деген ала көл, аямай шапалағын соға берсін. Ау! Бүгін енді құрметті ағайын, бүгінгі тойда бөтен адам жоқ, рас па? Өтен жоқ бе? Ең басы үлкендер, ағаларын, бауырларын, нағашы, қайын жұрт, дос и коллектив. Солай ма? Солай, солай. Өтен дұрыс па? Өтен. Өтен адам жоқ. Құрметті ағайын, бүгінгі тойдың барысын айтып кетейін. Жаңа үлкендер шыққан кезде бір ағамыз өте керемет тілек айтты. Ана қонақ шақырған жақсы ма, или қонаққа барған жақсы ма деген тілекті айтқан ағам, Алла разы болсын. Оның астарында біраз сөз бар негізі. Қонақ болып келген адам қонақ болып кету керек. Осы тойға көңілді болып қайту сіздерге байланысты ағай. Мына бүгінгі тойда кәрі де бар, жас бар, иығында бас бар, дамы и господа, бүгінгі тойда премьерді мынандай жоспар. Той жасаған кезде мына екі жастар болмау керек, никакой мастар. Осы бүгінгі ерасылдың тойында 2 сағат сөйлемей коротко, ясны қысқа болу керек. Тостар, тілек айтпағандар арнайға кеп ренжіп бастар. Ну, арнай самсказал Сабыржан тойды өзің бастар. Наймандар сені қоштап, потому что он устал, пятни не спал, продукты таскал, вот этот ресторан достал, но он мечтал, чтобы его жена родила сына. Шефом назначен меня перед вами капкарашка, тамада, о боже, какой мужчина! Қанат деген атамызға да бір орнынан тұрып қойса екен, қанат ағамызға бір шапалақ соғып жіберейікші. Немереңіздің тойы құтты болсын. Мынау әуелі Алла ғой, сіздердің баталарыңыз, дұға тілектеріңіздің арасы асыл болсын, ел болсын. Өзіңіз айтқандай, әкесінен де асып түсетін азамат болсын. Әкесі жаман адам емес сияқты ба, былай түріне қарасаң мен білмеймін ғой, әрі қарай не екен. Жалпы жаман адам емес, өйткені бұл қанаттың баласы. Солай емес па ағайындар? Қанаттың баласы жаман болуға тиісті емес. Тойларың құтты болсын. Бірақ просто бір өтініш, мынау тойға келгеннен кейін мына қонақтардың бәрі күшті отырады да, күшті күліп күліп отырады да, сендерге қарайды да, қабақтарын түйіп алады. Сондықтан жайлап ана отырған Микаңа айт, досың жетсе бар қасына, бар қасына Мика де, I love you де. Мика, мен біздің Арнайдың тойы құтты болсын деп Вилка возьмите все, пожалуйста. Правую руку, вон волга, вилка ламыз.
не поднимаем Вилканы. Ерасылға бақыт беттер көтеріміз. Ерасыл хан болсын дегендер Вилканы жанында отқан адам басына тығып алайық. Қалсындай маған ет дайын болды.